Niinye ayemereire aha ndakugamba aguma ashutami. Ku aba nga bangura maana ati ahari itwe. Ah. Abeebembezi b'emyoyo, abaami ba gavumenti, abatuuze ab'omuri eki kicweka eki turimu, abavuye abarugire nseeri y'amayanja, mwebare okushendekyeza munywani wangye. Nyowe ka mbanze nsiime Ruhanga nk'omuhangi. Owaikiriize kuturinda twena nk'oku turi, atari ebirungi twamukoreire, ari ahabw'embabazi ze, Ruhanga ahabwe ekitiinisa. Nyowe ogu baagizire ngu nyowe ni munywani wangye, ahakuba nyowe ndamukura. Kyonka kusigiikirira embeera yoona ndimu nawe. Nkamufoora munywani wangye. Obwire bwingi bwo naizire mu bwo naijaga kunu, nanyijaga ahabwa munywani wangye. Kare nkyashuubuura, munywani wangye yanyebemberaga, anyegyesa, akampeeka n'aha mugongo maama amazire kukura. Nyowe naamureeba nk'atari mwene maawe, naamureeba nka munywani wangye. Ahabw'okuba n'aho nari ntareebeka omukazi, munywani wangye we araamanya, ahabw'okuba akanyorora akanta n'aha mugongo. Nyowe ogu munywani wangye akaba arampeeka ndi omushaija mukuru, ndakimanya. Niyo naagiire okwe mu mahanga, atarekyera aho, akampondereza mpaka ampikya ahu nanzaga hoona anshangayo. Ndeeba eky'okumukorera kimbura. Beitu ogu muhara munywani wangye akaba omumanzi. Kandi ndasiima na mukodomi wangye. Abantu baingi naahurira abaana batasiimire, kyonka nyowe mukodomi wangye naamusiima. Ahakuba kuri. Kuri atashwire munyanyazi, abo baana baba batarazaarwa. So ogwo murimo ogu yakozire nagwo ka tugumusiimire. Ogu mukodomi wangye akakora omurimo gw'amaani haza yashwera munyanyazi yamwihamu engundu z'abashaija ishatu n'omuhara. Mbwenu mwamuragira ngu akore ki? Amaani agu yaakozesize arikumushwera kumuzaaramu abo baana nigo maani gaamurwize. So mukodomi, mukodomi, munywani wangye, okakora ahakuba amaani gaawe agu waateera omuri abo.